Ni 34nak, ra uhla ra zoh hnik uh. John bung 1 cang 35 in 42. A thaisun ah Johan le a dungthluntu pahnih cu cutawkah an ding sal ih Jesuh a rat kha an hmuh tikah, "Pathian Tuufa khi zoh hnik uh," tiah Johan in a ti. Cuti ih a timi cu a dungthluntu pahnih cun an thei ih Jesuh hnenah cun an feh ve. Jesuh cu a dunglet a her ih an rak thlun kha a hmuh tikah, "Ziangso nan hawl?" tiah a sut. Annih in, "Rabbi, khuiah so na um?" tiah an let. Rabbi ti cu zirhtu sayapa tinak a si. Jesuh in, "Ra uhla ra zoh hnik uh," tiah a ti. Cuih tikcu cu zanlam nazi 4 hrawng a si. An feh ih a umnak cu an va hmu ih cuih ni cu a hnenah an caam ta. Cuih mi pahnih lakah pakhat cu Simon Peter ih naupa Andrew a si. Hmakhatte ah a upa Simon kha a va hawl ih a hmuh tikah, "Messiah cu kan hmu zo," tiah a ti. Messiah timi cu Khrih tinak a si. Cule Simon cu Jesuh hnenah a fehpi. John ih dungthluntu pahnih cu Jesuh cu Messiah a si ti an thei tikah amah kha an zoh duh, a kiang naite ah um an duh. Cuih mi pahnih lakah pakhat cu Andrew a si ih Jesuh a thlun ta. Andrew cun Jesuh a thlun lawng si loin a upa Simon Peter tla a sawm ve. An unau hnih in Jesuh dungthluntu ah an cang. Peter cu minung a thawng tel in Pathian hnenih hruaitu Thuthang ṭha simtu ah a cang. Nangteh na innsang le na rualpi lakin na siherhmi mi pakhat cu biakinn ah maw, zumtu pawl ih pawlkomnak, khawmnak, Bible study, Pathian thu zirhnak ah si maw, na rak sawm thei pei maw? Na sawmmi milai cu Jesuh a thlun tikah mangbangza Pathian sunlawinak na hmu thei ding. Zumtu pawlkomnak ah ra uhla ra zoh hnik uh, tiin sawmtu kan si cio pei.